mukinyo waku ni andu igana ukinyaga nao kungigakia kana wiki imwe kana mweri umwe ukoraga ukinyite andu igana na mukinyo uyu waku tomodo mokoraria it's none other than Duarte Michuki Modo Matathani aka the Lion of Juja ni urimo anyway umuthe ngoda kumuthathaurira step by step kawa magekagwo ni mwana ciho cino korwa miaka 19 na miaka 27 mwana iria ciakorwo ciuma kwa manyina ciari bed sita-ini kuhikaria cieteire kuhikania ni muona i ungithie kwa mwana icio ukoraga cina mikinye itatu ndiri mikinye ino mikinye igana itatu uyu wa green ni wake abo weherie ina ya blue ri ni ri na no nginya ikorwo ihuanaine make sure ni ihuanaine identical twins mukinyes eherio yo no wa baby original uige hau watigana no wao toige kando oyo ndamwira no wa baby original to wa baby original peke yake baby number 1 baby number 2 baby number 3 baby number 4 matumiraga oyo ndio wake ndio wa economy ati fata matumira mikinyere na atekeraga fata mararehe baby number 1 yoka slip over ikinyaga na mukinyo yo igacokeka utiga hau baby number 2 geurathi mo yugendi haha stage tiera ona matira gothi koici maikagirio safi kuma ford foro oya yoka ri ndungiminengira the same mukinye na utondu nikio mukinye ndukiumaga na ruo na muigo tondu niwe thambirwo naguo tuko ukamunengera uyu ungi tukuigite kando identical mukinye niki tondu uria wa baby original ni muigo na wa mune mukinye muigo ni akuria atiriri mukinye uyu waihugio niki na nduikinyaga naguo no akina ndrenda no mai ru mukinye uyu niguo ukagutuka kindu gitagwo savior niki ndenda kuga imwana tigai guthaka na ugima wa mwiri tiga Aikoni wina bebe iroka inyanya gura mikinye 8 omwe ni ciringi 30 tari mbeca cigana kana mukinyo cio watumirwo ri wikire ndawa niguo uri aiko auma na cavity ya dental uri ndakanyitwo ni cavity yake ya the same dental na tondu mundu ngoki ndari mihere ohoro ri nituthie kwa mukinye ucio ungi ndimwirie ni mukinye wao mukinye wa you kana mukinye waku ndo akimenya ni uriku mundu moge ndai mihere ohoro mukinye waku ni andu igana ukinyaga nao kungigakia kana wiki imwe kana mweri umwe ukoraga ukinyite andu igana na mukinyo uyu waku mukinye waku onaguo consider gwikira kindu gitagwo dawa tiga gukinya ndugu utari na dawa it's very simple gwikira mukinye dawa ukoya dawa ugatarura haya dawa na korago atarura wega dawa watarura dawa ukanyita dawa haha iguru ni undu wa airtight operation airtight ugekira mukinye dawa wekira mukinye dawa kinya na riu kinya uri urinda kinya buku kinya aburi kinya thia kinya tuku muthenya kinya tutirenda guthika andu mwaka uyu tumirai tutirenda guthika andu mwaka uyu tumirai dawa